Bisi temu nama deh. Ari Balih eh. Kawasan Balih. Enti nai nama enti nai nama lah ngagai kaunter din ngisi borang baru. Aaa encik ti bisi ngisi borang. Enda ngedi dulu suba udah bisi meri udah. Ha empai empai kala. Enti deh orang udah meri 500 sigi bisi nama deh kedua kali tu. Enti nadai nya di temu sida ngisi burang baru nanya dulu nya sida bemija bisi burang dia tadi sebelah si nya tulung isi dia nanya sida. Idi udah okey lah. Boleh awin nak bantuan sekolah. Enda ulih. Hari lima enggau minggu baru. Nadai orang meri taxi ya. Nadai orang petugas ari tu laban sida udah ngaga jadual ya. Orang ngagai rumah panjai. Ah sida nyau bejalai ke ulu amat. Lagi hari lima tu lemai sida bisi. Au pukul 2:30. Ari nya hari satu ila hari dua hari tiga hari empat sapu magang nya bisi ditu magang sida. Ujung bulan. Nadai nadai. Laban sida iya pindah ngagai ngagai orang din ngagai Tebeling Pulu lah nganjung duit din. Nya mesti tulis dia. Nya saru orang laban nya 19 hari bulan hari dua kemari ga orang hari tiga tulis dia. Ha ya meh. Enda kitai empu enggai laban bucha laban udah kes.